Dan Allah Ta'ala berfirman, "Fakhalafa min ba'dihim khalfun adha'us shalah wattaba'us syahawat fasawfa yalqawna ghayya." Artinya, maka datanglah sesudah mereka itu pengganti yang jelek, yang menyia-nyiakan salat dan memperturutkan hawa nafsunya, maka mereka kelak akan memasuki ghayya, jurang dalam neraka jahanam. Orang yang menyia-nyiakan salat ini ada beberapa tingkatan. Tingkatan yang paling berat orang yang menyia-nyiakan salat itu adalah orang yang bahanu sembahyang banu kada. Yang kedua tak inting sedikit, cuma masuk dalam golongan menyia-nyiakan salat juga orang yang seringkali mengeluarkan sembahyang dari waktunya. Ini sembahyangnya cuma bilang kaban aja sembahyang. Zuhur sembahyang cuma tak pola 4, asar sembahyang cuma tak imbah maghrib. Ada yang seharian kada sembahyang, malam pol sembahyang kayak tarawih jadinya. Termasuk menyia-nyiakan salat. Yang ketiga, menyia-nyiakan salat juga orang yang sembahyang pada waktunya. Jadi waktunya sembahyang, cuma sembahyangnya itu hanya jasmani, sedangkan ruhaninya kada sembahyang. Artinya apa? Sembahyang cuma ini kada khusyuk. Sembahyang hatinya kemana, ke situ kemari. Termasuk menyia-nyiakan sembahyang juga. Jadi ada 3 macam jenis menyia-nyiakan sembahyang. Nah, orang yang menyia-nyiakan sembahyang itu mengikuti syahwat, artinya nangapa nang handak gawi, napa nang handak turuti, kada memikirkan ini boleh kah, kada kah, haram kah, halal kah, belenya handak digawinya, itu artinya wattaba'us syahwat. Orang yang macam itu, ujar Allah mengatakan tadi apa? Masuk neraka jahanam. Jahanam tempatnya bukan surga. Nah, jadi kalau orang yang tadi gawiannya, perilakunya berharap masuk surga, itu orang yang bodoh, ahmak. Dan Allah Ta'ala berfirman, "Fakhalafa min ba'dihim khalfun warithul kitab ya'khuzuna 'arada hadzal adna wa yaquluna sayughfaru lana." Artinya, maka datanglah sesudah mereka generasi penerus yang jahat, yang mewarisi Taurat, yang mengambil harta benda dunia yang rendah ini dan berkata, kami akan diberi ampunan. Orang ini punya kitab, punya ilmu, punya pengetahuan, tapi yang diurusnya hanya adalah urusan dunia, sambil dia berharap dengan ilmu yang ada Allah akan mengampuni dirinya. Nah, ini termasuk orang yang bukan berharap ngarannya. Kenapa? Karena kada sesuai dengan tingkah lakunya. Ini kisah orang yang di zaman Nabi Musa, generasinya bagus yang pertama. Nah, generasi yang selanjutnya dia memahami Taurat, memahami kitab Allah, artinya punya ilmu, tapi kehidupannya itu melanggar dengan ilmu dan berharap ujiannya dengan ilmu karena Tuhan mengampuni kami. Nah, ini adalah harapan nang salah. Nah, maka kalau begitu hamba yang bersungguh-sungguh pada ketaatan, bujur-bujur ingat taat, yang menjauhi maksiat-maksiat,
nyatalah ia menunggu karunia Allah akan kesempurnaan nikmat, dan tidak ada kesempurnaan nikmat melainkan dengan masuk surga. Orang yang rajin taat, menjauhi maksiat-maksiat, lalu ia menunggu karunia Allah untuk masuk surga, nah itulah yang benar. Itu bujur artinya. Adapun orang yang berbuat maksiat, maka apabila ia bertobat dan memperdapati sekalian apa yang telah terlanjur dari kesalahannya, ketelidurannya, maka pantaslah bahwa ia mengharap diterimanya tobat. Orang ini ahli maksiat, sembahyang kada, puasa kada, berzakat kada, atau sembahyang mbahnu kada, puasa mbahnu kada, atau zakatnya kada sempurna, lalu ingat tobat. Nah, lalu ingat tobat, dan tobat itu bukan hanya sekedar tobat, inya bayar. Sembahyang dikadanya, puasa dikadanya, zakat nang kada cukup, kada sempurna, disempurnakannya, lalu dia berharap tobatnya diterima Allah. Nah, ini bujur ngarannya, berharap. Bujur berharap. Tapi kalau hanya sekedar tobat aja, tapi sembahyang kada dikadha, nang ketinggalan, puasanya kada dikadha, zakatnya kada disempurnakan, berharap diterima tobatnya, ini adalah angan-angan, satu kebodohan. Kenapa? Berharap sesuatu nang sebabnya kada dikerjakan, berharap sesuatu nang sebabnya kada dikerjakan. Dan orang yang banyak berisi hutang sembahyang, berisi hutang puasa, berisi hutang zakat, tidak ada amal ibadah yang paling abdal baginya selain membayar hutang itu. Ada yang paling abdal lain pada bayar hutang. Orang umpamanya kadaan sembahyangnya, sembahyang beberapa tahun, sembahyang kada kakaruan, sembahyang menukada, sembahyang sekian tahun, lalu nya tobat. Nah, begitu nya tobat, tidak ada pekerjaan amal ibadah yang paling abdal dia kerjakan selain kewajibannya dan membayar hutang. Kada lebih baik pada itu. Jadi orang yang berisi kadaan sembahyang itu, sembahyang wajib, ingin berisi kadaan banyak, diwajibkan mempergunakan seluruh waktunya untuk membayar hutang, selain waktu yang tidak boleh tidak untuknya. Jadi orang yang banyak berisi kadaan sembahyang itu, amunnya sudah tobat, pekerjaannya apa? Nang wajib inya kerjakan, makan, minum, mandi, istirahat untuk kesehatan badan. Selain pada itu, pekerjaannya yang wajib adalah membayar hutang. Perlukah hanya sembahyang qabliyah, sembahyang ba'diyah, sembahyang duha, sembahyang witir, sembahyang tahajud? Kada perlu. Mangkada nang perlu. Bahkan pendapat ulama yang mu'tamad, haram hukumnya sembahyang witir, sembahyang duha, sembahyang tahajud, sembahyang tarawih. Kenapa? Hutang nang wajib masih banyak nang belum inya bayar. Nah, jadi kalau hutang itu sudah dibayari, berharap bahwa tobat diterima Allah, itu harapan nang bujur ngarannya. Dan pahalanya pun ganal mangkada itu. Kadaan banyak lagi hutang nih. Hendak sembahyang duha kada boleh. Kenapa? Ini sunat sembahyang duha, nang wajib masih banyak. Orang ini bisi hutang kasih itu kamari menyumbang, boleh lah, kada boleh. Di sini hutang ada, di situ hutang ada, limpat semua anda timpunya. Di sini janji sebulan, 2 bulan sudah kada terbayari. Di sini janji seminggu, 2 minggu sudah kada terbayari. Di mana-mana ada hutang. Ada orang minta sumbangan langgar masjid apa, boleh lahnya bersedekah? Kada boleh.
nah hutang nang wajib ini nang inya bayari. Nah sama sembahyang kayak itu juga, puasa kayak itu juga. Jadi kita kada boleh berharap tobat ini diterima oleh Allah kalau sebabnya kada digawi, sebabnya kada dilaksanakan.